Туннэ куноелэн котькуд ужаз улон, одӥгез кадр но юнме ӧвӧл. Котькудӥз йырвизьлэн вань серекъёсаз мылкыд-малпанэз кылъёстэк вуттэ но огъя бадӟым киносуредлэн люкетэз пазлэз луэ. Котькуд ужысьтыз шӧдӥськод, кыӵе со яратэ геройёссэ. Отысь ик лыдъянтэм данъетъёсыз но. Туннэ куное режиссёр, кинодокументалист Лев Вахитов. Ӟечбуресь, Лев Александрович. Ӟечбуресь. Мынам тӥни таӵе юанысен кутскеме потэ. Котькуд художник ас барщаз улонлэсь пичи но зэмлыко люкетсэ кельтэ, шуиз Андрей Тарковский. «Правда жизни». Ага. Соглаш-а та веранэн и будэтысалды-а та веран борды мае ке? Ну, да, конечно, соглаш. И вообще, Тарковскиен спорить карыны туж уг лу. Со мар шуэ, со озьы ик вань, озьы ик вань. Мон малы та юанысен то кутски? «Правда жизни» шуиськом. Ага. Али документалист шуисьёс туж трос. Ага. Ваньмызлэн но уг но пӧрмы дыр но, но соос тоже шуо, ми улонэз возьматӥськом. Вот одӥг опыт сярысь. Куке мон ханты-мансиосын ужан кутски. Отчы ведь туж трос режиссёръёс ветло Москваысь, Питерысь но, кунгож сьӧрысь но. Кызьы соос потто адямилэсь пуштроссэ. Ӝӧк вылы бутылка водка пукто, сектало. И мар потэ, ваньзэ поттыны быгато. Мынам одӥг пол но йырам но ӧз кылды соосыз сектаса кутскыны ужмес. Вераськыса каллен гинэ. Кызьы шуод али, тодыны тыршыса, кызьыгес уло соос, кыӵегес осконзы соослэн, кыӵегес соослэн кусып возёнъёссы, инмаръёссы кыӵегес. Да вообще этнография шуод ини. Ваньмыз, кызьыгес соос уло, ваньзэ тодэме потӥз. И вот мынам, видимо, туж сыӵе интересэ трос. И мон соосыз, видимо, заражать карыны быгатӥсько аслам интересэным, что вот соос усьтӥськыны кутско. И вот усьтӥсько, со дырысен мон одӥг геройме но уг вунэтӥськы. Али но мон соосын вераськисько, телефонэн жингыртӥсько, куд-ог асьсэос но звонить каро. И мон солы туж шумпотӥсько, туж шумпотӥсько. Водка ӝӧк вылын туж чебер ӧвӧл. Ну, к сожалению, соос ведь кызьы, утра гинэ лыкто, шаплы гинэ лыкто, кык-куинь нунал уло, кык-куинь нунал куспын мар ке но, кыӵе ке но сенсация лэсьтыны кутско. Усьтыны туртто. Сенсация вань, конфликт вань, и всё, кошкизы, лэсьтӥзы кино, и всё. Кулэ-а сыӵе кино? Мыным кулэ ӧвӧл. Мыным кулэ ӧвӧл. А тазьы ведь кыӵе гинэ, мар гинэ мон ӧй адӟы ни та дунне вылысь, особенно тани поръёслэсь снимать карем вӧсьсэс. Паймымон, паймымон вӧсяськонзы соослэн. Кӧня? Ог тямыс-а, мар-а, костёр. Каждый инмарлы костёр лэсьто. И каждый инмарлэн со костёр, туж бадӟымесь костёръёс, ог сизьым-тямыс пуртыосын, кызьы шуизы, картъёс, соослэн вӧсяськисьёссы карт нимасько, поръёслэн. Ог 800 ӟазег вандӥзы соос со нуналэ. И вӧсязы. Тани вадьлан арын гинэ ми снимать каримы Хантыын, тоже Обь шур дорын, вежа кары. До последнего милемлы шуизы: тӥ отчы уд мынэ. Так мон шуисько: уд ке ум, уд ке лэзе уд. Ми ведь ум куриське, ми татын тӥледын пуком, вераськомы, чаклаломы, мар тӥ кариськоды. И тани уже ваньмыз дасясько, 6 часэ ӝыт, ӵукна ик, вазь ӵукна потоно, на рассвете. 6 часэ ӝыт одӥг туж пересь кышномурт шуиз: ӵуказе мыноды. Малы со мыноды, шуиз, мон уг тодӥськы. Малы со милемлы оскиз, мон тоже ведь уг оскиськы. Да, да, да. А солэн интыяз ик улазгес, кайта, берлогес уже мынӥмы. Туж бадӟым писпу, лиственница. И со лиственницае пурт пушкамын. Туж трос пуш, пурт. Сюосын пуртъёс отын. А мар со вера, мар сярысь со вера? Со сё хренойка, инмарзы соослэн вань. со врач. Вань висёнъёсынызы со пуртэн мыно и пуртэз бышкалтыса кельто отчы писпуэ и тазалык курыса. Милемыз тоже отчы нуизы, ми ваньзэ отын снимать карим. Тоже интересной, шуод-а, мар-а, тоже интересной. Лев Александрович, тӥни та осконъёслы сӥзем фильмъёсты кутскиз удмуртъёс бордысен. Да. Али куараме возьматэ мыным Быдӟым нуналэз, мон уг тодӥськы, кыӵе, кызьы адӟисько со та экранысь, то, что туж кемалась лэсьтэмын фильм, учком, мылкыдъёстэс тодады ваём. Ведь одӥг но постановочный кадр ӧвӧл шуыса валасько мон. Да. Ваньмыз улон. Ага, да. Одӥг но ӧвӧл. Так. Кӧня арес ни табере соослы? Туннэ одӥгезлэн день рождения, 42 ар тырме соослы. Значит, 24 ар талэсь азьло-а, мар-а ни? Да. 23 ар талэсь азьло снимать каремын. Лев Александрович, вот тани котьку но юан кылдэ, тросэз удмуртъёс шуо, да, ми со улонын улӥськом ук, со ми со улонын улӥськом бере, со огшоры ми понна улон. Кызьы тӥ адӟыны быгатӥды, тӥни та огшоры ӧвӧл шуыса? Со бадӟым смыслэз шуыса солэн. Дак мон отын будэмын, мон отын вордӥськемын. Вот чапак соин ик тросэзлы потэ, что со огшоры шуыса. Ну, может быть, может быть, но, кызьы шуод али, сое кызьы адӟыны луэ, кудӥз ке кошкиськод, палэнын адӟиське воксё мукет сямен. Ай мон Москваын кемагес улӥ, но 4-5 ар улӥ. И мукет малпанъёс но, дышетскем но, вот, всё равно дышетскем сётэ со. Этнографиез ортчемын ӧвӧл, но туж бадӟым культураез, мировой культураез ортчемын. Дышетсконын лыдӟемын но, чакламын но, шуод-а, мар-а, музейёсы но ветлэмын. И собере уже воксё мукет ласянь учкыса бертӥськод ини. И, конечно, первой уже, тани бадӟым уже, Быдӟым нунал, мынам сое туж лэсьтэме потэ вал сразу, куке мон телевидение вуи, туж лэсьтэме сразу потыны кутскиз. Быдэс арня улӥм отын, и вот сыӵе кино пӧрмиз. Потому что четверге милям Быдӟым, кызьы шуод али, пиослэн кураськонзы. Шайтан курдатон ещё не шуиськом на ми. А воскресенье Акашка нылъёслэн кураськонзы. Со нылъёслэн но пиослэн быдэ вуонъёссы сыӵе йылол вань на. Али но вань на. Али но вань? Вань. Али но вань. Лев Александрович, тӥ кыӵе семьяын будэмын? Сыӵе учконды тӥляд улон шоры? Обычный, обычный. Атай вал мынам туж талантливый адями. Туж вообще талантливый адями. Со туж быгатэ вал суредаськыны но, Германиын служить карыса, кык фотоаппарат со вайиз, туж золэсь, сыӵе лейкаос. И со фотографировать кариз. Ну, нылпиос вордӥськем, ми вордӥськем бере, видимо, солэн уже мылкыдыз быриз. И со фотоаппаратъёсыз ми лу палы ваньзэ разбирать карим. И атай ваньзэ быгатэ вал, со туж зол охотник вал. Со, и милям вал дядяйлэн мынам, атайлэн и мынам изьёсмы, ӟичы изьёсмы. Ачиз кутӥз, ачиз обрабатывать кариз, ачиз вуриз изьёсыз мынам атаен. Али но суредъёсыз дорын вань на. А нош анайды? Анаймы, вот, анае музъем вылын зол-зол пукись адями вал со. Сылӥсь, не пукись, а сылӥсь адями. Кудӥз ке ваньзэ быгатэ, туж зол ужась вал. Йӧн-йӧн адями вал. А нош сузэр-вынъёсты, апай-агайёсты? Дорын, дорын, Быднялан гуртын уло. Мон соос доры туж ӵем гинэ бертылӥсько. Туж шумпотыса но яратыса мон соос доры бертӥсько. Табере уже внукъёсы, внукъёсы уже, внучатый племянникъёсы уже кышно басьто ини. Вот. Улон шаплы туж ортче. Вот. Жаляно-а кӧня ке улон ӵорак ортче? Огласянь жаляно, ну, кадь ар ортче шуыса, мукет ласянь, видимо, ещё дыр ӧз вуы на али сыӵе жаляны, потому что мон али но ужасько, и трос гинэ ужасько, али гинэ тани бертӥм заповедникысь, Ханты-Мансийский автономный округысь, ми отын бобръёсты снимать кариськом. Соосыз ведь засидка пуктӥськом, утялтӥськиськом, милям отын объектив дасямын, ваньмыз, и пукиськом, уен-нуналын можно. И вдруг ми доры ещё лосьёс вуо. И не то что лосьёс, а куинен, ньылен, ну, со чебер. И вдруг отысь ещё потэ на туж бадӟым лось, куинь сюръёсын, о, мар быдӟа сюръёсын. И мон валасько, вот со шуд. Адямилэн со шудэз. Операторлы, режиссёрлы куке со вот сыӵе суред адӟын ке кутске, вот самый бадӟым шуд, оказывается, со. Куке тынад ужед пӧрме. Лев Александрович, тӥ сыӵе шунытэн и яратонэн вераськоды адямиос сярысь гинэ уд. Пӧйшуръёс сярысь но. Ну. Нымы-кибыос сярысь но, турын-будосъёс сярысь но. Кызьы озьы сомында яратонды тӥляд ваньмызлы? Ну, а кызьы? Мон ведь дуннеез адӟисько, усьтӥсько дуннеез. Мон инкуазе снимать карыны кутскыку, мон вообще номыр но уг тодӥськы вал. Ну, каждый адями тодэ. Лудкеч, кион, ӟичы, куака, кочо. Тодэ ке али. Да. Ог 10-о, 20-о, 30, 40 максимум. Пӧйшурзэ но, растениосыз но. И вдруг мон первой Туганаевен сюрен улӥськи, а сэре уже кутски ужаны Ильминских Николай Геннадьевичен. И вот мон настолько паймымын вал. Николай Геннадьевич Ильминских первой латинский кылын вералоз будосъёсты, сэре ӟуч кылын, сэре удмурт кылын. И вот мон воксё паймемын вал. Вот это да, малпасько, вот это тодосчи. Вот ходячая энциклопедия. И мон малпасько, вот шедьто али мон кыӵе ке турын-куарез, кудзэ ке профессор уг тоды. Раз шедьтӥсько, визьса лыктӥсько, а таиз мар? Со нош ик латинский, ӟуч, дыртытэк гинэ. Тодэ ке, удмурт кылын но вера. Вот озьы, и со вот яратон кылдытӥз-а, или, видимо, со пукемын вылэм ини, кытын ке но туж мур пукен вылэм. Вот озьы кылдӥз. И алигес гинэ пумиське но Николай Геннадьевичен, со шуэ: вот мынам самой умой ученике. Студентъёсы мынам 200-лэсь трос будосъёсты уг тодо вал. А вот минимум мынам Вахитова тодэ вал уже 600 растение точно. Асьме Удмуртиын примерно 1800 растениос, будосъёс. И куке сое снимать кариськод, уже ачид ведь усьтӥд со дуннеез, будослэсь дуннеез, шуод-а, мар-а. И сэре уже потэ уже калыкен тодматэме калыкез но, вот сыӵе будосъёс вань, сыӵе пӧйшуръёс вань шуыса. Тӥледлы тунсыко ке, тӥ сое лэсьтӥськоды умой, озьы бере со тунсыко луоз учкисьёслы но. Автоматически. Автоматически, точно автоматически озьы луэ со. Если так огшорысь огшоры ке кариськод, со мыным но, видимо, неинтересно, и точно учкисьёслы интересно ӧвӧл. Мон куд-огкуд шуисько, малы тон озьы лэсьтӥд, вот, кемагес, кузьгес кариськод, кадръёсыд кузьгес, адями озьы уг нуиськы ни. Мон шуисько, мон туж эгоистичный адями. Мон ачим сярысь гинэ малпаськисько, кызьы озьы. Мон шуисько, мыным аслым кельше бере, мон адӟыны тыршисько ачим. В первую очередь, мон ачим тыршисько адӟыны сое. А сэре уже вот автоматом мукетъёслы но кельшем кутске. А воксё уд малпаськиськы, мар-а, учкисько, дак, конечно, шуисько, куд-огкуд со кылдэ. А если учкисьёс сярысь гинэ ке малпаськыны кутскед, вот соку номыр но уг пӧрмы. Вот артистъёс но вань, кудъёсыз ке шудо учкисьёсыз понна гинэ. А кудӥз ке вань артистъёс, кудъёсыз ке шудо зритель сярысь малпаськытэк, вот со улын кутске сцена вылын. И, конечно, зрительлы автоматом со артист интересногес луэ. Абсолютно точно тоже автоматом со шоры учкыны кутске. Кино лэсьтон удысэ вуэмды кема. Тӥ культпросветучилищее пыремын вал, о ведь? Да. Сое йылпумъятэк кошкемын Москвае. Озьы-а, яке йылпумъяса? Ну, йылпумъя, конечно. Кызьы тӥ лыктӥды профессие? Кызьы тӥ быръиды асьтэлы профессиез? Дак обычно вроде бы как школа, Сарсак-Онгинская средняя школа, мон отчы вуи, и гуртлэсь но туж мӧзмисько вал. И вдруг одӥг вакытэз вуизы ми доры отчы школае кык пиналэсь дышетӥсьёс, литератураен дышетӥсьёс, ӟуч кылын но литератураен. Вук сё пай Краснодарысь. Кызьы соос потэмын, кызьы вуэмын, соос отын кузь каблукъёсэн вуэмын, а милям отын дэри каблукен ветлон вообще. Милемыз соос вот дышетӥзы литератураез яратыны. Вот это точно. Мон школаын дыръя мон уже тодӥсько вал, кин со Поль Верлен, Бодлер, французский сыӵе поэтъёсыз мон, кызьы шуод али, наизусть тодӥсько вал ини. Настолько соос интересно, ми спектакль пуктӥмы «Маяковский клуб». Со дыръя, пичи дыръя уже. Гурт школаын. Да, да. Пичи дыръям ещё мынам туж зол куарае вал. Вань праздникъёс Агрызский районын, комсомольский праздникъёсыз, мон кырӟасько вал отын, сцена вылэ потыса. Но школаын но трос кырӟасько вал. Туж зол вал куарае. И мон Елабугае пыри дышетскыны культпросветучилище. Куд-огын бертылын потэ, мӧзмисько. Кӧня ар ортчемын ини, 78-э мон пыри, 79-э кошки. Вадьлан арын гинэ пумиськыны монэ ӧтизы. Одӥгез шуиз: «Наш Лёва научил нас читать». Вот удивительно, мон уг ни тодӥськы, мон, конечно, библиотекаысь уг потаськы вал отысь. И вот одӥгез ик мынам, допустим, Достоевский борды кутски, как кутски, мон дугдыны ӧй ни быгаты ни. А собере кошкиз уже Москваын институт культурыын ведущий специалист по Достоевскому, милемын дышетӥз. А мон практически отын ваньмыз Достоевский лыдӟемын вал ини. Вот. А мургес пырыны мынам визь уг тырмы вал. И куке со веран кутскиз, сравнивать карыны кутскиз Достоевскиез но Ницшеез, ой, это уже мировая философия. И отысен уже дунне усьтон кутскиз туж зол уже, мургес пыриськыса, мургес но пыриськыса. И уже бертыса, ну, куке мон сюри уже телевидениын. Актёрлэн ведь профессиез туж ведомый. Мар шуиз режиссёр, отчыгес мыноно, озьыгес кароно, а мынам потэ вал аслам. Ну вот. Соин ик ӧй быгаты театрын ужаны? Ну, наверно, соин гес ӧй быгаты. И всё равно адямилы шедьтыны кулэ аслэсьтыз ужзэ, кудӥз ке вот отпусктэк но, отгултэк но ужа, да. Вот адямилы отпусктэк но отгултэк ужан кулэ. Вот озьы ке ужа адями, значит, со адями ассэ шедьтэ. Москваын тӥ дышетскиды кык вузъёсын. Ага. Одӥгаз пыриды, собере пыриды мукетаз. Со мар, со кыт тырмостэм луон тодон-валанлы? Ну, наверно, потому что мон туж дышетскыны яратӥсько вал. Ну, просто мыным кельше вал и всё. Ну, очно ведь дышетски уже театральный институтын. Ну, последний кык арзэ мынам уже повышенный стипендия вал. Ну, ваньмыз со тоже, мынам праздник вал сессия. Лекциясы ветлыны ӧвӧл, вот праздник, праздник. И мон каждый юанъёсты та быдӟа гинэ гожтӥсько вал, и мыным со тырме вал, мон лыктӥсько вал, и сразу раз, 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 ведь пукто вал и келяло вал. Ну, вот последний мон дышетсконме быдтӥ, куке мыным уже 45 ар вал ини. Мон кельши вал Москваын тоже Интерньюс, школа документального кино. Ваньмыз пичиен-пичиен люкаське, и дышето ас синмыныд дунне вылэз адӟыны, возьматыны. А сое дышетыны луэ-а, кинлэн ке но вань, кинлэн ке но ӧвӧл? Яке вот кин ке но адӟыны быгатэ кадрез, а кин ке но уг быгаты. Мон шуисько, дышетыны нокинэ уг лу, мылкыдзэ гинэ бурдъятыны луэ адямилэсь. А дышетыны практически уг лу. А если мылкыдзэ адямилэсь бурдъят ке, со уже адӟыны но быгатоз, шӧдыны но быгатоз, лэсьтыны но быгатоз. Потому что асьме сыӵе творческий профессия, со тубат вылтӥ тубем кадь. Если тубемысь ке дугдӥськод, сразу профессия, сыӵе творческий профессия, тубатысь пизьдытэ, васькытэ. Всё, тон ӧвӧл ни со тубатын. А если тубиськод ке, со тон ещё профессиын, тон ужаськод, тон улӥськод, тон ещё раз дуннеез усьтӥськод. Со вот дунне усьтон, дунне адӟон, азарт ке вань, улон вань. Азарт ке ӧше, значит, тон пересьмид, тон уже всё, кошкыны пора, пора кошкыны. Ну, малпасько, та кылъёс тӥ сярысь ӧвӧл на ай. Туж адӟеме потэ на ай вуисьён шоужъёстэс. Мынам татын куреме потэ, асьмелы мед возьматозы «Два Ивана» фильмдэс, люкетсэ со фильмысь. Кӧня яратон тӥляд отын. Мон паймисько котьку но. Вот котьку но паймисько яратондылы ужъёсады. Кӧня меда кынмиды тӥ отын? Давай, выжимай. Можешь выжать? Не знаю. Неудобно. Так, кашу мало ел. Видишь, белка-то, как согнулась она. А если она поспела, шкурка, видишь, уши, это, волосы, видишь, какие высокие. Значит, белка, эта шкурка полноценная. Вот так вот она должна быть. Нет, вот волос, вот волосы показывают. Ну нет, а так-то вот он уши так отличается. Раньше волос-то стоило 3,50. Можно было купить двух белок, как говорится, поймать, и можно купить, как говорится, на 10 дней продуктов. На 7 рублей человек, как говорится, может 10 дней жить на охоте и питаться. Чай, сахар, пожалуйста. Шапку можно шить, 25 штук надо. Это глухарь, это рыба, это ронжа. Это вообще чё? Это глухариные, внутренние, видишь ты. А это ты не вставляй, это захочешь, вставляй. Шурдоно чеберлэсь. Да, таиз тоже улонэлэн одӥг интыез, Пардук нимаське та инты. Иван Николаевич Вокуев но солэн внукез Иван, 70 арес, 60 арес кусыпсы. Кыӵе со согзэ валаса. И мон тодӥсько, что пичиез Иван интызэ шедьтоз та улонын. Со туж кужмо адями, просто туж кужмо. Со ачиз ужа, деденыз. Со кызь мар мешок, если кускылӥ ке, вань, кедрнын кускылӥз ке вань. Ну, 10-20 мешок кедр вузало, велосипед басьто. Со уже, кызьы шуод али, весновке ветлэ. Ачиз кутылэ ни уже ыбылэ луд дязегъёсты, луд ӵӧжъёсты. Ачиз. Ага, да, да. Кемалась, возможно, вераз ни вал Павел Лунгин супермаркетысь документальный кино сярысь. Ага. Вот мон, наверно, соин тоже соглаш, нош тӥ, соос вань, али туж трос ӧжысь документалистъёс шуо. Ага. А учкыны уг лу. Вот учкиськод, а йыре уг кыльы. Йыркуръяськон сяна йыре номыр но уг кыльы. Малы мон сомында дырме быдтӥ сое учки шуса. Ага. Соглаш-а тӥ супермаркетысь документальный кино сярысь веранэн? Ну, конечно, соглаш. Конечно, соглаш. Али ведь вань возможностьёс вань. Каждоез али кино снимать карыны быгатэ, каждоезлэн телефонэз вань. Со телефонын туж умоесь камераос али вань. Пожалуйста, снимать кар. Адӟыны уг лу. Адӟыны уг лу. Но всё равно документальный кинолэн аслаз законэз, аслаз выразительный средствоез. Музыкаен со до, ре, ми, фа, соль, куать-сизьым нота. А киноын со тоже ведь трос ӧвӧл со выразительное средство. Свет, цвет, композиция, темпоритм, слово, шумы, музыка. Тани куать выразительные, основной куать выразительные средствоос. Соосыз ке тодӥськод, соосыз ке валаськод, соосыз мур пыртыны ке улонэ быгатӥськод, ужад пыртыны ке быгатӥськод. А ещё тон ке яратӥськод ещё материалдэ, мар сярысь лэсьтӥськод. Вот со бордысен уже кутске куаӵ-куаӵ умой-умой документальный кино.